Babam Aqmeçit şeeriniñ Çuqurça köyünden Qırımdan sürgün etildi qorantasınen. Babamnıñ qorantasını Uralğa çıqardılar. Krasnokamsk şeeriniñ yanında baraklarda yaşağanlar. Soñra 1953 senesi olar Özbekistanğa Almalıq şeerine köçip keldiler. Anam qorantası biraz başqa türlü Özbekistanda peyda oldı. Bizim ecdatlarımız aslı Yalta şeerinde belli insanlardan biri ediler. Olarnıñ qorantasını zengin dep 1927 senesinde raskulaçivaniyağa oğratalar ve zorlap Özbekistanğa alıp keteler. Yangiyül şeeriniñ yanında Halqabad degen köyü bar edi, anda yaşaylar. Şu künü bizim anda toplanğan yaşlarnı 12 danesini yaqalaylar, apske alıp keteler. Şu 12 adam arasında anamnen babam barlar. Protsess çoqqa uzana. Doprosqa alıp barğanda olarnı koridorlarda anamnen babam körüşeler. Elbette, anamnı körmemek mümkün degil edi. Pek güzel qadın edi. Güzel, aqıllı, namuslı. Babam o vaqıtları endi 37 yaşında edi. Aslı da bitamnen qartbabam babamnı evlendirip olamay ediler. Amma anam, anamğa bir kereden sevda oldı babam ve bütün ömür anamnı pek seve edi. Er vaqıt ayta edi, bir kereden sevdim, dey edi. Toyları pek balaban, elbette, olmay. O vaqıtlar ağır vaqıtlar, ağır zamanlar. Ve bizim yaşlarımız bir-eki ay yaşağandan soñ bitamıznıñ evinde eki çemedannı toplap Qırımğa tüşip keleler. Qırımda yaşaylar biraz, kimseni yazmaylar, elbette, evleri yoq, bir şeyleri yoq. Asıl da anamnen babam beş yıldan ziyade kiralıq evlerde yaşap, mına bunday ömür keçirdiler ve lâkin bir vaqıt yazıqsınmadılar öz alına. Bütün ömür, babam olsun, anam olsun, biz Qırımda yaşamaq kerekmiz. O bizim Vatanımız. Biz mında vaqtınca dep er vaqıt Özbekistanda yaşayışımız vaqtınca sayıla edi. Aslı bizim qorantamızda iç bir şübe yoq edi, biz mında qaytacağımıznı da, yaşacağımıznı da. Olar bizge öyle, öyle de terbiye berdiler. Men şimdi endi şaşam olarğa. Yaş ediler, arqa tayançları yoq edi, tek özlerine işana ediler. Zenginlik, baylıq degen şeyler yoq edi. Amma olar bir şeyden qorqmay ediler, cesur ediler. Qırımğa qaytqan soñ babam ayta edi, Men özümni eñ bahtlı insan duyam, çünki men Vetanımda yaşayım. Otura edi azbarda, külip, er kesge selâm berip, Men bahtlım, dey edi babam.